azichita kuthamanga mphepete. Rudi, mana president ni usanganya? Mamba? Wala ni president kuzoma kumjui. Hadi mwona mapala lote tena. Hadi kwa nini hawa? My spices, vegetable and food. Fresh, zabwino. Jambule nditu madam nditu ife. Oh. Mafuzo ene ndi business yetu ife ndiokonzeka nditu. Kodi zimene zinde kuti malima nokha kapena maoda. Zambiri ziti maoda koma zina ziti malima toka. Wow. Kutere kwa mulu wa mandimu awo alipo folo pamulu uli wonse ndi bwanji bwa? Pamulu uli wonse panopa malinga ndi sizo limene ili mulu uli wonse tukulisa 500. 500. Andi mufolo. Wow. Zokongolatu. Azikuoneka kuno mai tima isesa. Anthu mukulima bwinotu. Zokongola kwambiri. Unani? Maspice amene. Maspice are fresh. Wow. Fresh spice. Kamenya dirani. No spices. Ko umu spices. Mapanga noka. Makaoda kulima. Makaoda kulima. Kulima bwana wazungu alingongole ndalama basi. Mange shughuli. Aukongoze ndrama mkafike mpaka kwina. Kaya maspice kwa steba ndio spice sausage. Maspice osiana. Ambira sausage obangira zimakeke chachani. Zose zilipo. Aita kunyadirani. Koma zikuyenda tu Bangono njalo wali business yenguvura fari ndalama kusoma. Ndalama mpamba dilipe mpamba. Mpamba takana nayo zisteka fari kanzo zorongo soga. Chabwino. Dema big man azibweka ndalama. Na nusu malima noka. Makaoda kwa vumbo kuchoro. Akuchoro ndi amene malima. Wow. Kale tinkaziona kuti ali kuti zazungu chani pano ayi ndi tuzili pafupi. Chabwino. Takunya ndubwera kale ndikadani.
apeke moni awonso ayala nditu kuti akulandire mtsogolo wa dziko lino kutaka mapambano ake yoyendera pamene kapena kuti yoyendera anthu amene ati pamene ideali capito sì una quello la mzida la palau oh space yangu amene muli kwa jambo sawa kwa hapa na karibu. Mwa jamaa wa ofisi yako